Бисмиллахир-рахманир-рахим. ШолгӀа тайп ю. Терзан-Юьртара Севалахи тӀарах ма ю. Баьхкина хьеший бу. Йоккхачу атар чехкар. Терзан команди шолгӀа тайп ю. Терзан команда 1-0 хьалха ю. Чехкар дика ловзуш ю. Причём касаделла церан. Шамил, хӀун гӀо ло? Бошар! Бошар! Посол чачу, ой! Рюдигер, Милитао на данный момент форма бонус ещё. Рамзан, вавула, Рамзан, вавула. Давай, давай, давай! Які шаби? Аюб, хьовса, дирке! Хайна, хайна, дирке, хьовса, хьовса! Алло, пока, защита, алло. Так, Камавинга. Авалиш, ой, бирк, хаял, чакат, авалиш! Я, я, я! Ой! Ой! Бисла, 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 юхкегар хила, ажа. Давай, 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 вала. Валверде вакъа Аслан. Камавинга, Чуамени, хакъ вакъа. Хьал хилал, хьал хилал, эй! Эй, я хилал, хьал хилал, эй! Генна, всё, ручик! Родриго юкъа. Джеки Чан. Пепе. С игроками! Игроками играй! Сзади игрок, бесплатно! Нормальный вариант. Хасиш игрок! Мансур с игроком! Цхьа игрок ца тур. И пас гӀуллакх хуьлуш дац церан, вон тамашийна ду була. Идаров, рука, судья! Судья! ХӀокхунна Идаров, рука, хӀокхунна лола жёлтый! О, хорош, эй, паргӀат. Давай, давай. Судья, судья! Шамил слабо. Вала пас гӀуллакх хуьлуш дац, иду тамашийна. До, и пас яла вац, а не сел. Там дика вац. А я вон вац, а дика. А, хӀуьлан дуьйцу. Та шайн луучу кепара ловзуш ву пас луш ву. ХӀокхара хӀума ца бун ду. Иду тамашийна. Хьая, хьая, йо! Давай, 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 давай. Хьадерза, хьадерза, Аюб, Аюб! Аюб, ма къийса вай шайна хай! Игра ду дӀадоьжу! Ой, Илесха, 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 Илесха. Хьал, хьал, хьал! Давай, давай, забраться, давай, Шамиль! Вратарь, вратарь! Давай, эй! Аюб, Богдан, Ризван, вышел! 30! Стаканчик только. Только стаканчик. Бабла, ходай! Ладно, всё, всё. Йой, ма, хьадаер. Мала во ца боху? Нормально, Ризван, нормально. Мала во боху, шаг назад яхна мегаш яц цигахь. Нарушение. Гамза, Шамил, Слава, Саид. Яца, Рудван, яца! ХьалгӀийла, полузащита, Али! Замена, Ризван, хьалгӀийла, хьалгӀийла, жим, хьалгӀийла! Хьалдовла! Али, Аймет, хьалвал, судья, арбитр! Гамза, Шамил. Эмирха, юкъа полузащита, Эмирха. Давай, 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 давай! ХӀума дац, Нико, хӀума дац, вистхила, вистхила. Вистхила, вистхила, хӀума дац. Интер вала, нормально. Интер вала. Кирилл Роза система. Чем рот это? Ай, ты, ты. Варга, йо. Вистхила, хьавол. Висла, дика вон, висла, дика вон. Эля, Фанджони! Юсуп, замена! Сайд Мухаммад, замена! Заур! Цига дӀаваьлла он бойса. Заур, номер шестой. Хьавеза бу вай, Омар, хьавеза. Меш хьавеза бу вай. Лома ли, съёмка здесь, не, это. Что, нарушение моело? Да, беш бой, ба. Цаьрца даппал белш долуш, олсол хуьлу. Бисла! Бисла, ана пан жук ойнон. Ловза, Аюш, ловза. Хорош, Юсуп. 25. 25. Бойся, кегар хилан. Бойся, я потом. Рамзан. Ай, боча, ай, Город полностью спорт. ДӀа а ловзийтина хир ма яц цигара нарушение. ДӀа ловзийта, дӀа ловзийта, йиш ю цаьрга. Не, дӀа ма ловзийтира цо, аса хӀинца нарушение елла ма яц. Шамил ма дика ву, Рамзан. Шамил дика ву. Рамзан. Шамил дика ву. Аря, къави. Сзади, сзади. Не, удар! Хорош, хорош, Николай. Иш пас, иш, а ши пас, лой, ши пас. أولا، حمزة، أولا. رجوع على الغلة، رجوع على الغلة. أولا، حمزة، أولا. على الغلة، بيسلا، بيسلا، على الغلة. على الغلة. عديازي. بيسلا، ديكو. أيوب، جيم على الغلة، أيوب، جيم على الغلة. Просто я кувик нобби дикал, да? Хаста цой. Уже кувик на цена, да, он дикал. Волю в чипе, заметил. Даяна, Даяна. Дикал, заметил, да, где-то. Муслим, жим иштта хилла. Муслим, айволел бара. 25 иштта айволел. Вайсел, чума итла, эй! Чума итла, открой! Бувайсел! Бувайсел! Эццахьела! Варвала, руки! Вайга аю, вайга аю, вайга аю! Аюб, хьаюкъе, Аюб, хьаюкъе. Веччи баш кӀадлуш цал дӀавадийт. Рамзан, да, ца, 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 ца. Абы да, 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 вот свой. Hayya, тише, Рудван! Вона тӀехьа дуьйцу, хьалха вовшах саца юьрту вай. О, хорош, Айла, дӀагӀо, дӀагӀо. Эй, накъост, мича вахийтина, беккха? Вайсар! А, всё, хьаец, хьаю, хьаю. Вайсар! Майда чу ай фланглар яй вахийтина! Бака, бака, йо, да. Хьаец, хьаец, хьаец! ДуьхьалгӀот, дуьхьал гӀот! Бисла, хьалхилла, бисла! Аюб, хьаю! Братан, дӀаяхийта! ДӀаяхийта! Вараш, я, дӀахилал шиге, эй! Дика ловш бу, къамел доцуш. По игре дика бу. Муса, дӀабахал, дӀабовла, я ба, беш, хьада, но, сан. Овш стаг вац. Ибрахим, ахьсан, ахьсан, Спокойно, Беслан, не пали, спокойно. Ай, я. Рамзан, меттахь ван жимма. Рамзан. Эй, Рамзан, юкъа. Рамзан, ву юкъа. Рамзана на ускорение елига шиъ. Рамзан, минут за 10 дӀайоли. Цхьа доцу и дийш вац со, мела абар. 1-0 ву, кхоъ подряд игра, 1-0. Массо а агӀор Ӏеха а бу цара вайнаш дона. Пас ло цара дика. Суна цара хӀорш хӀун деш бу хууш вац. Онда ма хара. Ризван. Хьажал метта довла, Ризван. Юсуп. Оле, Руслан хорош. Руслан дика ву. Мансур ву, Мансур ву, эла. Во, ай. Бисла, дап хьо, хьале. Бассам. Ма яйти, бо. Вой сарни кары догар гол, скорее всего. Рамза диктор во. О, вай Рамза, аз один-один вала, надеш ма ду. Рамза. Сайна айхьа гӀоле хой, ой. Спокойно, Беслан! Беслан, спокойно! Спокойно, Беслан! Спокойно, Йосип, спокойно. Рустам, хьажа, пен хьажа туа, Рустам. Ван Ахмад Амин туа, Рустам. Хьовзела, Рустам, хьовзела. Кемел уеш хути. Кемел там дика вац. Бисла, уэдо, бисла, уэдо. Я, да, писал, Малия, да. Гол, да, что ты? Я меттах даьккхина, я юни алас, де юкса. Вал, ас послу. Дас кхис вел кашло хаю барам. Инза, да, моя, да, я чмуешь. Ца химал валито, ценик валито. Время надо, деньги, деньги. Центр ду хвахилла шу. Бисла, ва, вадла, бисла. Шаша, тасма вала, ши, алвала, буайсар, алвала, адитна, адитна, бе. Рамзан, дико, Рамзан. Выпускайте Кракена. Ха нападаешь, иди кому, ой, ой, нападаешь. Судья, замена! Али, аввал! Ой, элемент, ну. Замена! Да, игра, адвол, да, адвол. Юсуф, давай, давай, хьавола замена, ярка. 93-е место. Ворот. Пас точно, пас. Предлагать. Игорь, вала. Турция, я, ты с кем, йо, йо, не. Такая, удар, я. Хьакъикъни вай. Яла, чу, чу, и, бой. Шийла вайн Сергей. Яла, погнали, погнали. Пока вай къоссаим. ХьалгӀил, хьалгӀил, эй! Спокойно, спокойно, спокойно! Да, давай, зих ца луш, зих ца луш. Мас минот эс? Игрокаш мичахь бу Ӏаш, вала? 27 аьлла-кх дӀайолийла. 18. 28 хуьлу. 28. Вайн мотт вахара, цара иштта ловзахь. Цхьа пхи эссина ла бу Ӏадал. Вай, фаралаш ца лов. Дигер. Ваятла, Аюб, къовсалай. Угловой. Угловой ю. Асхьаб, юкъваккха, Асхьаб! Центр толчок делай. Хьаэца, Рус, кхайон, Рус, кхайон, кхайон. Стой. Стой. Экстра. Собар де. Нахана юкъе хӀун тухуш ю цо бирка оццул? Адил, воккха дерг вистхила, Адил, собар. Хьадовла, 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 хьадовла. Голлер, голлер! Хорош! Аш долчу хенахь бен ма дийла. Вежарий балар сан гираш. Гираш. Йолуш сан гираш. Аш долуш сан гираш. Жин ва, жин Ӏе. Один, один. Хьайоьцу, лийсаш, хьайоьцу. Асхьаб, ма гӀола, Асхьаб, эй! Иди вакх, шу, Асхьаб! Ва, шук вакх, Асхьаб, хьадайра. Асхьаб! 25. 40, наверное. Ловза дика ма вало. Ава, Хусай, футбол. Хьадездеш, хьадездеш. Защита, оборона, жимма метва. Yalla. 35. 2 minuti, 1 minuti. Аса хӀун де, кхо таг дӀа а хӀоьттина, вуьриг вай валуьйту. Аллаху акбар. Хорош. Бойся, корта лазийча ларлуш. Хьалха проблема яцара онцун узрен. Тоьхна шен шат, шега саца ца велларг тухий дӀаваккхара цо, тӀаьхьа ваде. Вайнаш къуьйсуш болу. Вакай! Вакай! Бисла, Аю, аю, вадита, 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 о. Аю, дика яр. Аю, забегание яц хьаз. Шамил! Нормально, Аюб. Шамил, Аусал. Давай, давай. Ризван, Ризван, Аюб, Ризван. Има вац офсайда. Замена, судья! Мансур, аввал! Башир! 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 Хорош, Бисла. Последний Бисла.